Kakva mi je frizura, fina, ha? Mi smo se ovdje okupili da bi ja ispunio izazov Ice Challenge. Mene je izazvao Amar Handanagić, a ja ću da izazovem blesavog Amira Badića, Ajdina Hasanića i Muamera Đedovića. Ali prije polivanja mi ćemo da otpjevamo jednu pjesmu za moju dušu. Hajde. 3, 4, 10. To, bare. Kafana je moja sudbina, ona me se uzela. Kafana je moja istina, Seno jedina. Sad idemo se polivati. Pošto sam ja prihvatio izazov da se polijem vodom, evo, voda je ledena, ne skirajte se. Eto, je li dovoljno, ha? Nije. Još malo uđe. Ja sam sljedeći